la vie des chambres. Les chambres qu'on croirait d'inanimés décors apparaissent de silence aux étoffes inertes, ont cependant une âme, une vie aussi certes, une voix close aux influences du dehors qui répand leurs pensées en halo de sourdine. Les unes, fastes, joie, un air d'un enchaloir. D'autres, le résigné sourire d'un parloir qui fit vœu de blancheur chez les visitandines. D'autres encore, grand deuil des trahisons d'un cœur mouillant les bibelots de larmes volatiles. Chambres qui sont tantôt bonnes comme une sœur, puis accueillent tantôt avec des yeux hostiles. Quand on trouble leur rêve au fil nu du miroir, leur rêve de filer au miroir d'eau dormante. Elles ont une vie étrange qui s'augmente, des souvenirs que les vieux portraient dans le soir, à leur front de filis, en guirlandes fanées, vont effeuillant dans le miroir languissamment, souvenirs presque plus roses d'autres années. Chambres pleines de songes, elles vivent vraiment, ont des rêves plus beaux que la vie ambiante, grandissant toutes choses au symbole, voyant dans chaque rideau pâle une communiante, aux falbalas de mousseline s'éployant, qui communie au bord des vitres de la lune, en voyant dans le lustre une âme de cristal qui crispe au moindre heure ses branches une à une, sensitive de verre à qui le bruit fait mal. Chambre pleine de songes et qui, visionnaires, parmi leurs rangements stricts et méticuleux, prennent les grands fauteuils pour des vieillards frileux, encerclent dans la chambre et valétudinaires. Douceur d'associer notre âme à cette vie des chambres, qui du moins sont bonnes à nos maux. Car, pour nous consoler, il ne faut pas des mots, et leur silence au linge frais nous lénifie, tel un malade entrant dans un lit rafraîchi. Ah, qu'on nous recajole. Ah, quel mal à nos membres, cet immense ennui que rien n'aura fléchi. Et ce mal à notre âme en exil. Mais les chambres sont accueillantes, sont des mères sachant bien le cœur de notre cœur et jusqu'à la nuance. Elles ont des douceurs et des baumes, combien consolantes est leur paix dont l'âme s'influence, et quel soudain oubli de tout, quel réconfort, quand le vague soupir des choses nous y berce. Respiration lente et qui, rythmique, en dehors, comme un bruit d'eau ou de jardin sous une averse. Oui, c'est doux. C'est la chambre, un doux port relégué, où mon rêve, lassé de tendre au vent ses voiles, dans le miroir tranquille et pâle s'est cargué. Là, sans plus espérer des sillages d'étoiles et des départs vers des îles, mon rêve dort dans le profond miroir, comme en un canal mort. Et faut-il désirer un coup de vent qui chasse en pleine mer cette âme à l'encre dans la glace? Mon âme, tout seul et triste après-midi, a souffert de la mort d'un bouquet
imminente. Il était, loin de moi, dans la chambre attenante, où ma peur l'éloigna, déjà presque engourdi. Bouquet dépérissant de fleurs qu'on croyait sauves, encore pour tout un jour dans la pitié de l'eau. Gloxinia de neige avec des galons mauves, bouquet qui dans la chambre éteignait son halo, et se désargentait en ce soir de dimanche. Mon âme, tu souffris, tu t'ingénias à voir ta vie aussi fanée qui se penche, agoniser avec ses doux gloxinia. Or, me cherchant moi-même en cette analogie, j'ai passé cette fin de journée à maigrir, par le spectacle vain et la psychologie douloureuse des fleurs pâles qui vont mourir. Triste vase, hôpital, froide alcôve de verre, qu'un peu de vent, par la fenêtre ouverte, aère, et qui les fait mourir plus vite, en spasmes doux. Les pauvres fleurs, dans l'auvaine, qui sont stysiques, répandant, comme en de brusques accès de tout, leur corolle sur les tapis mélancoliques. Douceur, mourir ainsi sans heurts, comme on s'endort, car les fleurs ne sont pas tristes devant la mort, et disparaître avec ce calme crépuscule, qui d'un jaune rayon à peine s'acidule. Le miroir et l'amour, l'âme sœur dans la chambre, où tout d'elle, le lustre en fleurs, les bahuts vieux, la statuette au dos de bronze qui se cambre, se réfléchit en un hymen silencieux. Car l'amour, n'est-ce pas, n'être plus seul et n'est-ce pas se doubler par un autre meilleur que soi? Or la chambre se double au fond du miroir, quoi, avec un renouveau de songe et de jeunesse. Mais les choses portant entre le cadre d'or ont un air de souffrir de leur vie inactive. Miroir qui les aime à borner leur essor, en un recul de vie exiguë et captive. Et l'amour absorbant et profond du miroir attriste d'infini la chambre, qui se doute d'un désaccord entre eux aux approches du soir, sentant que le miroir ne la contient pas toute. Dans l'angle obscur de la chambre, le piano songe, attendant des mains pâles de fiancés, de qui les doigts sont sans reproche et sans anneaux, des mains douces par qui sa douleur soit pensée, et qui rompent un peu son abandon de veuf, car il refrémirait sous des mains élargies, puisqu'on lui dort encore l'espoir d'un bonheur neuf. Après tant de silence, après tant d'élégies, que le deuil de l'ébène enferma si longtemps, quelle ivresse aussi, par un soir doux de printemps, quelque vierge attirée à sa mélancolie, ressuscitait de lui tous les rythmes latents. Gerbe de lit blessé que son jeu l'endélie, ou pâle du clavier ou son geste amusé, rafraîchi comme ayant joué dans une eau claire, ferait surgir un blanc cortège apprivoisé, signe vêtu de clair de lune en scapulaire, signe de Lohengrin dans l'ivoire en nageant. Hélas, le piano reste seul et morose, et défaille d'ennui par ce soir affligeant, où dans la chambre meurt une suprême rose. La nuit tombe, le vent fraîchit, nul n'est venu, mais résigné parmi cette ombre qui le noie, il refoule dans le clavier désormais nu les possibilités de musique et de joie.
Les vitrages de tulle en fleurs et de guipures pendent sur les carreaux en un blanc nonchaloir. On y voit des bouquets comme des découpures adhérant sur la vitre au verre déjà noir. Mais le tulle est si loin encore qu'il les effleure et ne s'y mêle pas en vivant à côté. Les blancheurs des rideaux n'étant qu'un leurre qui laisse au carreau froid toute leur nudité et leur frimas figé, flore artificielle, ne font pas oublier aux vitres d'autres soirs où de réelles fleurs naissent des carreaux noirs, des fleurs que la gelée élabore et nielle, au lieu de ce grésil de linge mensonger. Songe de fleurs qui ne leur est plus étranger, blancheur où leur cristal se sent brusquement vivre, ramages incrustés dans le verre et brodés sur les carreaux qui sont tout enguirlandés, rideaux incorporés en dentelle de givre. L'obscurité dans les chambres, le soir, est une irréconciliable apporteuse de crainte. En deuil, s'habillant d'ombre et de linge de lune, elle inquiète. Elle a de félines étreintes, comme une eau des canaux traîtres où l'on se noie. L'obscurité, c'est la tueuse de la joie, qui dépérit, bouquet de roses transitoires, quand elle y verse un peu de ses fioles noires. L'obscurité s'installe avec le crépuscule. Elle descend dans l'âme aussi qui s'enténèbre. Sur le miroir heureux tombe un crêpe funèbre. La clarté, dirait-on, est blessée et recule vers les fenêtres où s'offre un linceul de dentelle. L'ombre est un poison noir d'une douceur mortelle. Et voici qu'on frémit d'on ne sait quoi. C'est l'heure où le vol libéré des âmes nous effleure. Ah, quel trouble! Et les peurs dominatrices dans les rideaux des lits agitant des fantômes, et ces sachets du linge aux sensuels arômes. Et les lampes, là-bas, rouvrant leurs cicatrices, qui vont recommencer à faire saigner l'ombre. Mais l'ombre se défend contre les lampes frêles, passissant dans les angles sa force sombre. On écoute les moucherons griller leurs ailes, et l'on soupçonne, à voir mourir les bestioles, que c'est l'obscurité qui se venge ainsi d'elle, pour avoir aimé mieux que ces noirs fioles, le soleil qui revit dans les lampes fidèles. Chaque rêve, les soirs de rêve qu'on formule, a l'air de s'évader de nous languissamment et de traîner par la chambre comme une bulle, portant la part d'azur au fond de nous dormants. Globe fragile, or et bleu, boule de verre, où tout le luxe clair de la chambre est miré. L'une suit l'autre, l'une est vacillante, l'air avec une lenteur de flocons expirés. D'autres rôdent d'un air perdu de somnambule, ayant peur des rideaux, ayant peur du plafond, car, se heurter un peu, c'est la mort. Elles vont, la chambre fait silence et jongle avec ses bulles. Or le miroir cruel les attire. Voici qu'elles virent dans l'air vers la clarté du piège, croyant l'espace libre en ce cadre transi dont le leur recule un chemin qui s'abrèche. Mais toutes, arrivant près du miroir blafard, où leur illusion voyait une fenêtre ouverte à l'infini, sur l'infini peut-être,
ils sentent éclater leur cristal plein de phare, symbole de la fuite éparse de nos rêves, qui vont vite mourir au fond des glaces brèves. Quand le soir est tombé dans la chambre quiète, mélancoliquement, seul le lustre émiette son brunet contenté dans le silence clos. Lustre toujours vibrant comme un arbre d'écho, lustre au calice fin en verre de Venise, où la douleur de la poussière s'éternise, mais en gémissement qu'à peine on remarqua, grêle comme un chagrin lointain d'harmonica. C'est une panoplie au cliquetis de verre, où l'on entend le bruit blessé qui persévère. C'est un grand reliquaire à l'aspect végétal, où d'invisibles pleurs, captives dans le cristal, roulant son mouillé parmi les pendeloques. Lustre, fontaine blanche aux givres équivoques. Lustre, jet d'eau gelée, mais où l'eau souffre encore. Ce lustre, c'est mon cœur visible en ce décor, qui frissonne en sourdine et sans cesse s'afflige. Jet d'eau fleurdelisée dont la plainte se fige. Les chambres vraiment sont de vieilles gens, sachant des secrets, sachant des histoires. Ah, quel confident toujours indulgent. Qu'elles ont caché dans les vitres noires, qu'elles ont caché au fond des miroirs, où leur chute lente est encore en fuite et se continue à travers les soirs, chute de secrets dont nul ne s'ébruite. Les chambres vraiment sont de bons vieillards, et ce sont aussi de bonnes aïeules. Eux rêvent tout bas d'anciens départs. Elles prennent peur quand elles sont seules, tristes pour jamais d'avoir vu mourir. Voilà la douleur toujours actuelle, la douleur humaine et contre laquelle les chambres en deuil n'ont pu s'aguerrir. Se remémorant encore la minute où jadis tes larmes, à la fin du soir, s'envola soudain dans l'air du miroir, et depuis ce temps il poursuit sa chute. Dans les chambres, comme ils parlent, les vieux portraits, dont la bouche a gardé des roses d'azalée. Comme ils parlent tout bas, malgré leurs yeux distraits, qui regardent au loin des choses en allée. Ils parlent dans le soir d'un air avertisseur. Ils disent d'être doux et d'être bénévoles. Ils ont des mousotés blancs de confesseurs, des mots tels qu'on en lit au long des banderoles, peintes dans les micelles, aux lèvres des élus. Ils parlent lentement, avec des voix si nulles, voix comme en rêve, voix en conciliabule, s'appareillant avec leurs yeux irrésolus. Voix dans l'absence, voix triste qui semble veuve, voix dans l'éloignement et qu'on dirait venir, d'au-delà des jardins et d'au-delà des fleuves. Ah, ces voix des portraits quand le jour va finir. Portraits d'aïeux, portraits d'aïeuls ingénus que nous aimons un peu sans les avoir connus. Portraits anciens, portraits d'il y a si longtemps, avec qui nous causions souvent dans le silence, quand l'ombre s'épandait en noir tulle flottant.
posthumes entretiens où l'âme se fiance. Tel aïeul surtout en blanc déshabillé, du linge suranné dont le fichu se croise, qui souriait, la bouche encore un peu narquoise, mais de qui le sourire avait l'air effeuillé. Quand on rentre chez soi, délivré de la rue, ou fin d'automne ou gris cendré, le soir descend, avec une langueur qu'il n'a pas encore eue, la chambre vous accueille alors tel qu'un absent. Un absent cher, depuis longtemps séparé d'elle, dont le visage aimé dormait dans le miroir. Ô chambre délaissée, ô chambre maternelle, qui, toute seule, eut des tristesses de parloir. Mais pour l'enfant prodigue, elle n'a que louange. L'ombre remue au long des murs silencieux. C'est le soir nouveau-né qui bouge dans ses langes. Les lampes doucement s'ouvrent comme des yeux. Comme les yeux de la chambre, pleins de reproches, pour celui qui chercha dehors un bonheur vain, et les plis des rideaux, qu'un frisson l'en rapproche, semble parler entre eux de l'absent qui revint. La chambre fait accueil, et le miroir lucide, pour l'absent qui s'y mire, est soudain devenu son portrait, grâce à quoi lui-même il élucide tant de choses sur son visage mieux connu, des choses de son âme obscure qui s'avèrent, dans ses visages à la dérive où transparaît son identité vraie au fil nu du portrait, pastel qui dort dans le miroir comme sous verre. Dans l'air fraîchi, venant d'où, d'éclose comment, vers moi, par la fenêtre ouverte, une musique, déferrant la petite vague si tristement. Elle me fait à l'âme un mal presque physique, confuse comme un songe. Est-ce d'un piano, est-ce d'un violon méconnu qui s'afflige, ou d'une voix humaine en élan comme une eau, d'un jet d'eau qui s'effeuille en larmes sur sa tige? Ah, les musiques tristes en route dans le soir, qui voyagent en fumée, en ruban, qui sinuent en forme de ruisseaux pauvres dans l'ombre nue, et tracent de muets signes sur le ciel noir, où l'on peut suivre et lire un peu sa destinée, dont les lignes du son tracent la preuve innée, qui romancier éparse, oracle instrumental. Puis s'embrouille dans l'air la musique en partance, éteignant peu à peu ses plaintes de cristal, qu'on s'obstine à poursuivre aux confins du silence. Songeur, dans de beaux rêves t'absorbant. La pendule, à l'heure où seul tu médites, t'afflige avec ses bruits froids, stalactites, du temps qui s'égoutte et pleure en tombant. C'est une eau qui filtre en petites chutes et soudain se glace aux parois du cœur. Et cela produit toute une longueur, l'émiettement de l'heure en minutes. Collier monotone et désenfilé, de qui chaque perle est pareille et noire, roulant parmi la chambre sans mémoire. Piqûre du temps, tic-tac fou filet. Ah, qu'elle s'arrête un peu,
la pendule. Toujours l'araignée invisible court, dans le grand silence, avec un bruit sourd. Et ce qu'elle mord, il nous inocule la peur que demain soit comme aujourd'hui, que l'heure jamais ne sonne autre chose. Un destin réglé dans la chambre close, un peu plus de sable au désert d'ennui. On aura beau s'abstraire en de calmes maisons, couvrir les murs de bon silence aux pâles ganses, la vie impérieuse, habile aux manigances, à des tapotements de doigts sur les cloisons. Dans des chambres sans bruit, on aura beau s'enclore, on aura beau vouloir, comme je le voulais, que le miroir pensif soit de nacre incolore, un peu de clarté filtre à travers les volets. Et l'on entend toujours la plainte de la vie, car, malgré notre vœu d'exil, nous nous créons une âme solidaire et qui s'identifie avec la rue en pleurs dans les accordéons. Et peut-on empêcher ces vitres sous la pluie d'être comme un visage exsangue, couronné par des épines d'eau que le vent obstiné tresse parmi le verre en pleurs, que nul n'essuie. Vitre pâle, sur qui les rideaux s'échancrant sont cause que toujours la vie est regardée. Vitre, cloison lucide et transparent écran, où la pluie est encore de la douleur dardée. Vitre frêle, toujours complice du dehors, ou même la musique, au loin, qui persévère, se blesse en traversant le mensonge du verre, et m'apporte sanglant ses rythmes presque morts. Ainsi la vie encore par les carreaux m'obsède, car toutes les douleurs sans nom qu'on oubliait, les cloches, le feuillage, éternel inquiet, la pluie, jusqu'au cri d'une fleur qui décède, tout cela qui gémit parmi le soir tombé attire mon esprit dans les vitres, d'où piège, où les larmes, l'éclat, les rayons morts, la neige se mêlent dans le verre à l'azur absorbé. Les chambres, dans le soir, meurent réellement. Les persiennes sont des paupières se fermant sur les yeux des carreaux pâles où tout se brouille. Chaque fauteuil est un prêtre qui s'agenouille pour l'entrée en surplis d'une extrême onction. La pendule dévide avec monotonie les instants brefs de son rosaire d'agonie. Et la glace encore claire offre une assomption où l'on devine, au fond de l'ombre, un envol d'âme, quotidienne détresse, âme blanche du jour qui nous quitte et nous laisse orphelins de sa flamme. Car chaque soir, cette douleur est de retour, de la mort du soleil en adieu sur nos tempes et de l'obscurité de crêpes sur nos mains. Ô chambres en grand deuil où jusqu'au lendemain, nous consolons nos yeux avec du clair de lampe.